Чашкою кофе и прямого эфира просыпаются мысли о спасении мира. Блиц FM. Разбуди вдохновение. Тӱвыра идалык умбакыже шуйна. Республикыштына тудлан пӧлеклалтше ятыр мероприятий эртаралтеш. Эртыше кечылаште, мутлан, Йошкар-Оласе талантан йоча-влаклан калыкле президент сымыкте школ-интернат пелен 40 наре туем шынденыт. Тыгай акций тӱвыра идалык дене кылдалтын, сандене аллейжымат келшышын лӱмденыт. Тудлан тӱвыра аллей лӱмым пуэныт. Нӧргӧ пушеҥге-влак воин-интернационалист-влак урем могырышто у школ шеҥгелне шке верыштым муыныт. Мут олмашеш, пушеҥге-влакым Визимьяр посёлкышто илыше Николай Удаловын питомникше гыч конденыт. Тудым сымыкте школын воспитанникше-влак шынденыт. Тыгай шонымашна мемнан шочын, манаш лиеш. Тӱвыра идалыкыште тыгай тӱвыра аллейым шындаш. Мемнан вет ончыклыкна тиде йоча-влак. И вот поснак тиде мемнан интернат, кудыштыжо мемнан ончыклык интеллигенций кушкеш. И вот нине йоча-влак, очыни, шындышаш улыт тиде тӱвыра аллейым. Сандене тӱвыра идалыкыште тӱвыра аллейым шындат ончыклык тӱвыра талантан пашаеҥ-влак. Калыкле президент школ пелен шындыме пушеҥге-влак тиде але икымше ошкыл гына. Ончыкыжым тӱҥалме пашам умбакыже шуят да 2025 ийыште тыште канде кож-влакым шындаш палемдат. Золотая осень на Пульс радио.